Selam dostlar, selam içine dostlar. Bugün videoda men degen 4 saat sart üstü tamak yiyin bolam. Sart üstü tamak kasıp biz magazinga birge alatın bolamız. Jäne dostlar, ötkendegi videoda maga ұнаған комментария бирөө мине дарларга сендерге көп рахматтар. Енді сендер де осы видеоны күтүлөрүң келсе, астыга түсүп комментария жазып кетиңдер. Енді мен газ деген кандай тамак алам десеңдер, менен бирге магазинге барасыңдарбы, бармайсыңдарбы билмейм. Казыр İli özüm barıp magazinden sarı tüslü tamaklar aketim bolam. Tamaklar, tansatlar aketim bolam. Şimdi 24 saat, kaç saat degen 8.5 oldu. Rolunda 8.5. Mene karanlar. Saat 8.5 oldu. İ kazır barıp zattar alayın dostlar. Jäne dostlar, osu videoga like basıp, komentarı jazıp ketindir. Jäne kanala jazılmasandar, подписаться деген кнопканы basıp, kanala jazıp ketindir. Kettik. Yani oğlum da bölük mende üyde bar. Sart üstü tamak bar. Sart üstü ne jerde men? Oy bay. Sart üstü şu dostlar ne jerde mende? Ne var? Nesquik bar. Nesquik bar, odan kiyin sart üstü ne yakta kofe bar. Nanday kofe bar. Karış mende uzu. Uzu iki zat bar. Aa dostlar men jäne keşe degen osu video bolatın bilip ne yakka ne koygam? Apelsin. Ota mende nanday апельсин бар сат үстү. Достор, короче, мен унутуп баратыр экен, еще менде тагы бири бар. Ушундай да несип бир. А, надо бар экен. Надо кичкене гана бар. Менин өзүмө жетет осы бири. Мине. Мына бар. Бул, короче, менде сары заттар көп экен го вообще. Короче, достор, биздин жетин заттарыбыздын баары дайын. Энди мына жака караңдар. Мыякта несквик бар. Мороженый бар, сар. Кофе бар. Мыякта тагы несквик бар. Вале бар и потом мына жерде печенье бар. Короче, осы бәрі жеуге тырысатын боламыз. Короче, достар, біздің челлендж басталды. Енді кастын мороженыйдан бастаймыз. Кеттік. Кім болған соң? Мороженый. Ісі қап-қара. Bittik endi. Endi bir iki saatten kiyin tag basma kofe merolisin sana. Let's get it. Майга дейін сар. Дотор мен газ деген видео монтаждайын деп отырмын. Қай сағатты қарап жүрдім де бірге деген фри жасап алдым өзіме. Енді осы фри көпке жететін шығар. Енді көп жасадым. Нормально. Енді осы жимді қазір ұйықтайтын боламын. Бірінші қазір мен монтаж жасап алайын. Және оның қоса біз деген осы екеуіншін боламыз. Қазір сүтті әкеп дайындаймыз. Сары емес мынау деген қара түстен қалды. Бірақ біз деген бірақ ешкім сары жеп отырған жоқ. Кеттік. Таңертең жеп алайық та. Қазір бір екі сағаттан соң апельсин жейін жаным. Dostlar gaz ben karşı yok taptırdım. Şimdi gaz basınca su toluptu kak raz. Anlaş kanayı taptırdı.
Енді қазір бір салқында болып түсетін боламыз. Сатты қазір 2 болды. 2 де бірақтым. Кеттік басын. Достар, біз енді қазір апельсин жейтін боламыз. Осында отырып деген. Бақтай, емін деген бана кофе қайнатқан. Бана сары кофе. Осында болды. Қараш достар, челленджді орындадым, уақыт болды. Уақыттарыңдар уже қазір 8-ге жарты сағат қалды. Мен айтайын дегенім, өзің жалғыз түсірсең қызықсыз болады екен да. Достарыммен түсірейін деп шештім. 4-5 адам болып түсіретін боламыз. Егер осы видеода мысалы 150 лайк жинаса достар, біз 4 адам болып түсіретін боламыз қалады. Аша қызық болады. Ал сейфті бұзатын челлендж ең жынды видео болады сол. Соған 200 лайк бассаңдар, сол видео шығатын болады. Сендер болғанмен чина. Давай.